Arkadaşlar bugün sizlere bir video çekeceğiz. Fazla konuşmayacağım. Çünkü hastayım arkadaşlar. Ses 1, 2, 3. Ses geliyor mu diye bakacağım, video ortamı için söyledim. Arkadaşlar sesli olduğunu biliyorum, pardon. Biraz sesli yapalım. Oradan sesi gelmiyor çünkü konuşmamı engellemesin diye. Bunu bir buraya atalım. Tam zamanında. Evde bebek var, kusura bakmayın, tekrar kısacağım. İleriki zamanlarda sesli müzik koyacağım. Arkadaşlar. Çekiyoruz. Videomuzda öğretmen oyunda var. Evet arkadaşlar. Evet. Baran oyunda da var ama bebek. Şimdi size onu gösteriyoruz. Gel bakalım Baran bebek. Baran oyunda. Bakın gördüğünüz gibi daha çok kaldırmam için şunu şöyle etmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok mu tatlı? Bu benim tatlı mı? Hadi gel bakalım.